Кытыл Дьураҕа эдэр учууталларга үлэлииргэ бары условия оҥоһуллар. Хаҥалас улууһун Уһук нэһилиэгэр быйылгы үөрэх сылыгар саҥа учууталлар кэлэн ситиһиилээхтик үлэлэрин саҕалаатылар. Манна даҕатан кинилэргэ туруктаах олоҕу тэрийэр инниттэн нэһилиэк дьаһалтатын салайыытынан саҥа дьиэ тутуута ыытыллар. Уйбаан Уйгуров кэпсиир. Олохтоох дьаһалта баһылыгынан үһүс түһүмэҕин үлэлии олорор Вероника Николаевна Лотова улууспут Уһук нэһилиэгэр аан бастаан толору хааччылыылаах түөрт кыбартыыралаах дьиэни эдэр исписэлиистэргэ анаан туттара сылдьар. Бу дьиэбитин биһиги эдэр хаҥа үлэлии кэлбит специалистарга диэн анаатыбыт. Северо-Восточная торговая компания диэн ООО кэлэн биһиэхэ хата кыттан, бу билигин үс мөлүйүөн үс сүүскэ бу хоруопкатын тутан бүтэрэн бастакы биригээдэ барда. Билигин иккис биригээдэтэ кэлэн иһин таһын оҥорон итии ситимигэр холботторон ахсынньы 15 күнүгэр бу дьиэбит олоххо киириэхтээх. Онон аһыллыыта буолуоҕа саҥа дьыл иннигэр, онон быйылгы сылга биһиэхэ оттон 2015 сыл үтүө сыл буолла диэн диэхпин барабын. Дьиэлээх киһи, дьоллоох киһи диэн мээнэҕэ эппэттэр. Эдэр учууталлар саҥа дьиэлэрэ тутуллан бүтэрин кэтэһэллэр. Оттон эдэр учуутал Нам улууһуттан Искра нэһилиэгиттэн сылдьар Александра Анатольевна Эверстова санаатын маннык үллэһиннэ. Манна биһиги былааныттан быйыл төрдүө буоламмыт, түөрт кыыс буоламмыт саҥа специалист кыргыттар кэлбиппит. Уонна бу хайдаһаммыт олоробут. Олоро икки өттүгэр түөрт саҥа специалист кыыс уонна өттүн биир өттүгэр былаана эдэр учуутал уолаттар уонна ыал эдэр ыаллар бааллар. Эдэр дьон үлэлии кэлбит нэһилиэктэрин дьонун-сэргэтин, үөрэтэр оҕолорун олус сөбүлүүллэр. Нэһилиэк историятын интэриэһиргииллэр, айылҕата кэрэтин сөҕөллөр. Уйбаан Уйгуров, Александр Юрков, Саха телевидениетэ Хаҥалас.